Pemujur ngatur tim operasyen enggau logistik patut dilanggur, kontijen Sarawak enggau manah nyerumba pengeran ngetan gelar champion Sukma ke-22 di Selangor ila. Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tim Sarawak nyangka deka napi penguji ketegal tim tuai rumah ngatur pekit ba sembilan bengkah pelilih menua ba negeri nya nyengkaum siti pekit di Negeri Sembilan. Harapan saya jangan terus terlupa dengan tanggungjawab kita kepada negeri untuk memastikan kejayaan dan glory dibawa balik dalam bulan Ogos yang akan datang. Persiapan ini amat penting sekali kerana tanpa persiapan yang betul, tanpa pemilihan atlet yang betul untuk mewakili Sarawak, kita akan menghadapi masalah dalam kita masuk ke sukan sukma. Sukan adalah satu yang seperti apa yang saya katakan tadi diberi penekanan yang tinggi. Yang madah munyinya mayang natai ke Jako penglalu bak pengeraminya. Ia kemegah penyanding penemu Suksar 2026 ada, tim Sarawak patut bersikap tumu ngambil kemujur rengetan ke gelar champion bak lubak seratu. Bekawal suksar ke sekali tu ku ia lubak ja ukai seminat nyidik pengelandik baru tanya di pelasar negara penyerakup serta kerjasama kontijen Ari Selampu Sarawak.